Na·song sakgniko barki mikchagen hai. Ong·jaro chingade. Nomil mikcheba nikuja unaha chingade. Nang·ko sile nikomro. Are bilsi sona. Certificate-o bilsi dal·e seariboai. Certificate-o. Ki·sangcha, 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 ki·sangcha. Ai, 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 ai. Ai, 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 ki·sangcha, ki·sangcha, ki·sangcha. Aiya, jara, jara. Kam, kam, kam. Gobo, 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 gobo. Aiya, angan sisrangjok. Free Fire kal·a rikgitan hamsimjade. Nubra sama angara dakode. Kal·ana gita kal·srangja nambata Free Fire-ko rami notanggen anga. Ya. Bani Free Fire kal·a, bani mai kal·a. Iara sani garian jok gital sadiara. Gariba gital. Yo, tyre-an gital hadi. Yo, teng·a hadi aja mama hadi gari. Lari aro ya ba. Ina nangaba, Free Fire-ko angaba, gisik ning·e kal·ongamingba. Amaiode gari ra·nanin man·chipja. Siaria. Dokkumarangba ga·su haia. Silni rara hadi garian. Tyre-rangba dal·a dal·a. Gipok colour-an sila. Gipok colour-an nama namade. Ya, asonge dongkuna bajurangko nisua gita. Arata. Teng·aba batongo hajok da·ode. Noko dongoba arata, roramoba arata. Baju gipinrangara Free Fire kal·giparara phone ra·eming. Es, ong·jana jokaiade. Baju mosa saksa saien golpo solpo ka·e dongna jok. Manderangba, bajurangba mo nomil chonga nonga. Saba nomil tik ka·enina noka. Mosa mok. Nomil mikchari nikuja. Man·a ong·ode mosamo sakgni saksakon mikchaini aino. Es, i·srang aigajok. Ia mobile cha·an nomil man·na nanggen. Ia mobile-ko mesoke nomil man·na nanggen. Ia mobile-ba dam donga. Thik ase. Mosa i·bakan. Oh, hei, mosa i·bongjok tera. Namai jok mosa i·bongjok. Aya, mosa na i·bajokba namjok ada. Sini nanggo gisikode i·bakana an bongoman. Ong·aba na, ano sandi ong·a. Aya, chini dal·e goton nangge, mosa hubu donga. Mo golpo aya. Ya mosa. An·chingde nomil mikchaini nokma. Hei, nomilang namnikjana konde. Namnikaigenba. Ari kena he, salam on·aramko ra·chakjajok ramangkra cha·nonga. Ra·chakaigen, an·chingde nomil saksakon sakgni mikchagen. Sakgni mikchaina. Oe. Ango phone donga ya. Ong·aigen. Phone. Ong·aigen. Dakora an·chingde. O, songni skul nok dongaba. Oe. Mikchaina, songi dongsaina an·ching nomil. Je nomil ianga ubako an·chingde. Jarki niar nokro. Hai ma dakode. Ui, nahai. Hai. Ya, mosa. Na·an jikkin sengone nomilkode. Oi, sakgni, sakgni, sakgni. Sakgni jikode keno haba nomilangde. An·chingde sakgni mikchagenba. Sakgni jikna nanggen. Sakgni mikchaoba, saksako wate chenang noba. Nangko namnikjao ngai angna nanggenba mosa. An·chingde sakgni jikna nangaigen. Hai, dakon ong·aigen. Ong·aigen. Leng sijeng mo an·chingni mo? Oi, ong·aigen. Nangja. Hai, hai. Hai, hai, nok an·chingde. Mosa, we, we, i·bongjokde nomil. Aya, iko mikchanama. Mikchana nanggenba an·chingde. Ian boini an·chingni. Ian first love ong·ai nok. Ya. Na·an balchengbo mosa, na·an balchengbo. Na balchengbo age. Angaba. Kinunga, ka·tong tik tik tak nunga. Sakgni ja·rakaino. Sakgni ja·rakaino. Da·o i·bachengode na ku·rang on·chengna nanga. Sakgni ong·aigen an·chingde. Hai, hai, on·sia tari dongsobo knirangko. Namnikjano he. Ach, alamala. Chosima gannama. Na phone-kode ra·bite rakboro. Mo, chosima gannane. Tom dongsokone, bia inona sokjokma an·chingde jikaina an·chingde. Hai. Oi, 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 chingching, chingching, chingching. Na·a bachai ong·a mung ia? Tangsi ong·a de, maina angko ja·rika? Dongja, na·a mikcha dongma dongjani ha? Dongja donga de. Mikcha dongja. Dongjaba ong·a de, mikcha jawa na·songkode. Jibin mikchagen ma. Na·song sakgniko barki mikchagen hai. Ong·ja ro chingade. Normal mikchaba nikuja unaha chingade. Nang·ko sile nikomro. Sakgniko te ade ra·na man·jawa. Dike ong·jaba, chingade mande namahaba. Sakgni mikchaba chinga saksanahan grong arnoba. Biade kobor ra·rate on·gipa dakbrokai. Man·jano ni mikchana. Ong·jang, ong·jangaji. Ong·jangaji mikchana. Ish. De, wata darang dukde an·chingde. Malik jang wajukde. Wata de nokna. Oi, sing sing bre. Aye, katha bon·kujaba. Hei, mikchaja anga na·songna bate, silako na mikchaja. Angade, silako na·songna mikchaja. Rama dambirango ong·a namai namnikja ong·akonde. Hai daro? Mangni chusima ganana namnikja gunda rake nikama. Kata kojok, kojok. Hit rama namarango, skul nokrango dongsoe. Jikna jokhairo. Hai ma dakode. Normal man·ja hadin jakode, na matchijakonde. Nan matchijakon. Hai, dakode, gipin biapcha, hai. Ne, wei bungjok. Dal·en a, jikchengbo. Eish, nan jikchengbo. Ha, dal·en a, chosima ganbo, ha? Phone-ko ra·botskano, an·chingde. An·chingde silja hakonde. Normal-angan mikchiljango an·chingko jiaronga hade. Eta si bakba normal saksa an·chingni wa. Ma·galetgipade silmancha·ming nang. Nanba. Kata sukuna. Dakmanda ganpiliha. Me·ama dake tariba brimo iaba normalba. Ia, dal·gakode man·an nangno. Iade salwar gane hai bongade. Ilade silbatane iane. Mo. Suk dongsobo taribo, kniangko da·site jiaria. Da·ode indike dong·jano ha. Chingade mande namaba. Ada bilsi sona. Ih, certificate to bilsi dal·e share buai. Certificate to bilsi dal·e segiparangko police-o ra·monganaja. Janang je, digi ode. Kasin sin char no kai bilsi ruti. Na·song dakgiparang mikchaja dikrok dakgiparangko. An·chingkode jiarongade mosa. An·chingkode jiaronga hade. Man·jana jokkon an·chingde burang chipang arna jokkon. Hai randi suri dakgiparangko sandia nokma hai. Hai. Jeng ode ong·amo. Awe. Me·chikrangba, me·asarangba jik sakgni ra·a, me·asarang me·chikrangba se sakgni ra·a, inkana jal. Oiro. An·chingde, matchijango hade, na·a siljanma, anga siljanma, haen haijangjong hade. Da. Hit, apin gane matchijango konde. Da. Apin gana jokna an·chinge. Hai, mikkang bilsirang try ka·e nokma. Hai, randi suri dakgiparangko. Hai, matchijang.